This Torah class is brought to you by TorahAnytime dot com. בני ברק אפאר יאר צוריק אין א jewelry געשעפט שטייט דארטן א איד א חסידישע איד א jeweler און ער פארקויפט דארטן כל מיני שיינע צירונג און תכשיטים מענטשן קומען מענטשן גייען. פלוצלינג איין טאג די טיר buzz ט אזוי ווי אין יעדן jewelry געשעפט, דער jeweler עפנט אויף דעם טיר און לעבן אים שטייט א מיידעלע, זעט אויס צו זיין בערך ניין יאר אלט. דער jeweler קוקט אן א מיידעלע אין א jewelry store, אין א candy store מילא אבער דא מיט איר מאמע צוזאמען מילא אבער אליינס? זי וויל זען jewelry זאל זי זען jewelry, אמאל מאכט זיך א מיידל פון ניין פארשטייט שוין ווען איך וועל זיין גרויס איך וועל קויפן דאס איך וועל קויפן יענץ, didn't pay attention to her, busy מיט זיינע זאכן, און ער זעט די מיידל שטייט ביי די counter און זי ווארט. נו, מיידעלע, וואס דארפסטו? זאגט זי, אה, וואו זענען די רינגלעך? מיידעלע, ווי אלט ביסטו? ניין. דו ביסט געקומען זען רינגלעך? יא. די רינגלעך זענען דארט. פארוואס נישט? א מיידעלע. די מיידעלע גייט צו, זי קוקט אויף די רינגלעך, אהין אהער. יא! אה, מיסטער, די רינגל. קוקט איר אן, וואס די רינגל? איך קויף עס. מיידעלע, דו האסט געלט פאר דעם? זאגט זי, יא. אהא, וויפיל האסטו? כ'האב הונדערט שקל. א הונדערט שקל? דער רינגל איז 4000 דאלער. יא, אבער 4000 דאלער טאקע? יא. מ'קען עס נישט קויפן מיט הונדערט שקל? מיידעלע, דא אינדרויסן איז דא אזא gumball machine, ווייסט? דארטן קענסטו קויפן א רינגל פאר ממש פאר א שקל פופציג, א שקל און א האלב, לייג אריין די change, לאז איבער, עס קענען מארגן קויפן פאר דו גייסט אין school א ביסלי, א טרינק, אדער א קליינע באגעט, און די איבעריגע געלט לייג אוועק ווען דו וועסט גרויס ווערן, נישט צוריק קומען איין טאג. און די מיידעלע קוקט אים אריין אין די אויגן, זי זאגט, ניין איך גיי נישט אין ערגעץ, איך דארף יעצט די רינגל, איך בעט זיך ביי דיר, געב עס מיר פאר הונדערט שקל. קוקט איר אן, הונדערט שקל א רינגל, וואס? זאגט זי אים, הער מיך אויס, פאר צוויי א האלב יאר צוריק איז מיין מאמע נפטר געווארן, איך ווייס נישט צו דו פארשטייסט וואס דאס מיינט א זיבן יעריג מיידל פארלירט א מאמע, איך האב נישט קיין מאמע, איך בין א יתומה. ווען מיין מאמע איז אוועק פון די וועלט און מען האט איר ארויסגענומען איר מיטה פון אונזער הויז, האב איך פארשטאנען אז מיין לעבן האט זיך געענדיגט דא. אבער די אייבערשטער איז א גוטער. איך האב א שוועסטער פון 16, זי ווערט יעצט 17, וואס זי נעמט care פון מיר. וואס זאל איך דיר זאגן, איך האב נישט געוואוסט אז מיין שוועסטער וועט קענען טון אזא גוטע דזשאב. מיין שוועסטער איז מטפל מיט מיר און מיינע קלענערע ברודערס און שוועסטערס כאילו ס'איז די מאמע אליינס. איין באשעפער קען איר צאלן וואס זי טוט פאר מיר. איך טראכט שוין אפאר חדשים, איך מוז איר עפעס קויפן. איר געבורטסטאג, איר זיבעצנסטע געבורטסטאג דארף זיין באלד אין אפאר חדשים ארום. און איך גיי ארום יעדן טאג שאפן געלט איר צו קענען קויפן א רינגל פאר די געבורטסטאג, און איך שאף צאם א האלבע שקל, א פערטל שקל, א שקל, איך בין אנגעקומען צו הונדערט שקל, און עס ליגט שוין ביי מיר אין מיין שיפלעדל אפאר טעג הונדערט שקל, איך גיי קויפן א רינגל, ווען איך ווייס אז ס'קאסט מער ווי הונדערט, וואלט איך געשאפט מער ווי הונדערט, אבער דאס האב איך. היינט נאכט איז די געבורטסטאג. דער jeweler גייט ארויס, ער זאגט איך קום שוין צוריק. ער גייט ארויס אין אנדערן צימער, און ער נעמט זיך וויינען בכיות נוראות. ער האט צו דער זאך זיך נישט געראכטן. כליפעט זיך אויס. ער בארואיגט זיך. ער קומט צוריק אריין, מיידעלע, ס'גוט, געב מיר די הונדרעט שקל. און זי צאלט די הונדרעט שקל, און ער געבט איר דעם רינגל. ס'איז ביינאכט, די שוועסטער קומט אהיים, אירע ברידערס און שוועסטערס די צובראכענע יתומים'לעך האבן איר אנגעגרייט אזא הערליכן סעודה. מען פרייט זיך צוזאם, מען זינגט ניגונים, און צום סוף, נאך די גאנצע סעודה, גייט דער קליינער ניין יעריגע שוועסטערל, זי זאגט פאר איר גרויסן שוועסטער, רבקה'לע, כ'האב דיר געקויפט א מתנה. זי נעמט ארויס א שיינע גערעפטע קעסטעלע, די בעלת שמחה עפנט עס אויף, זי עפנט אויף, זי גלייבט נישט וואס זי זעט, זי זאגט, אסתי, וואס איז דאס? זאגט זי, ס'איז א רינגל, כ'האב דיך עס געקויפט. זי געבט א קוק, דאס איז נישט קיין פאלשע רינגל. וויפיל האסטו געצאלט פאר דעם? זאגט זי, הונדערט שקל. זי קוקט אים אן, הונדערט שקל? וואו האסטו עס געקויפט? זאגט אים דער jewelry store, רבי עקיבא. כ'ווייס וואו. זי זאגט אים, זי זאגט איר, האסט עס גע'גנב'עט? זאגט ער, איך גע'גנב'עט? איך זאג דיר וואס איז די מעשה געווען, איך בין געקומען, איך האב געזאגט איך האב די געלט, דער מוכר איז נעלם געווארן פאר א מינוט, ער איז צוריק געקומען, ער זאגט דו האסט עס. די שוועסטער האט גלייך פארשטאנען, ווייסט דאך, בקיצור מארגן גייט מען עס צוריק געבן צום געשעפט, ס'איז זייער פשוט. ויהי ממחרת. די עלטערע שוועסטער, די זיבעצן יעריגע מיידל, קומט אריין אין געשעפט מיט דעם קעסטעלע. זי קומט אריין, א גוטן, איך בין די וואס מיין יונגערע שוועסטער געווען דא נעכטן? זי, יא יא. איך בעט מחילה וואס איז געווען, דא האסטו צוריק דעם רינגל, געב מיר די הונדערט שקל. דער jeweler קוקט איר אן און זאגט איר, ניין, ס'איז דיין רינגל. זאגט זי, וואס פאלט דיך איין ס'איז מיין רינגל? איך פארשטיי מיין שוועסטער האט דיך פארדרייט א קאפ, איך קען איר נישט פון היינט. נעם. דער jeweler לייגט אראפ די אויגן און ער זאגט איר, לאמיר דיר זאגן עפעס, א רינגל האט נישט פונקטליך קיין ווערט וויפיל ס'איז ווערט, ס'איז נישטא קיין פרייז פאר רינגלעך, פרייזן גייען ארויף פרייזן גייען אראפ, ס'ווענדט זיך וואו דו קויפסט עס, ס'ווענדט זיך ביי וועמען דו קויפסט עס, ס'ווענדט זיך אין וועלכע season דו קויפסט עס, ס'האט זייער אסאך חשבונות ביז מ'גיבט א פרייז פאר א רינגל, אסאך חשבונות גייען אריין אין דעם. לאמיר דיר זאגן מיין חשבון, די רינגל איז ווערט אין די געגנט פון פיר טויזנט דאלער. כ'וויל דיר פרעגן א שאלה, כ'וויל דיר פרעגן א שאלה. שטעל זיך פאר ס'איז דא א מענטש וואס האט צוטון מיט די הארץ, און ער דארף אריבערגיין א הארץ transplant. פרעג איך דיר, וויפיל געלט וואלט א מענטש געווען גרייט צו צאלן אויף צו באקומען א פרישע הארץ? איך זאג דיר צו, ס'איז זיכער מער פון דעם רינגל. דיין שוועסטער איז נעכטן דא אריינגעקומען, זי האט אראפגעלייגט א הארץ אויפן טיש. איך האב געזען וואס מיינט א הארץ פון א יתומה וואס וויל עפעס דאנקן איר גרויסן שוועסטער. ווען איך האב געזען דעם הארץ ליגן אויפן טיש האב איך געזאגט, דער הארץ איז אסאך מער ווערד ווי דעם רינגל, און די רינגל איז דיינס. דער jeweler, א חסידישע איד, האט די מעשה פארציילט שפעטער פאר הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן. ר' מיילעך איז געווען אויפן וועג צו סליחות, צום ערשטן סליחות, און ער האט געהערט די מעשה. און ר' מיילעך האט שפעטער געזאגט, כ'מוז מודה זיין, איך האב אזא סליחות קיינמאל נישט געהאט. אונז שטעלן זיך אוועק תשפ ווי אונז זעמיר שוין יעצט. וואס קען מען אונז געבן פארן אייבערשטן? לאמיר זיין זייער אפן, ס'איז שוין גענוג שפעט ביינאכט אז מ'מעג שוין זיין אפן. אונז געבן מיר פארן אייבערשטן אסאך ווייניגער ווי דער מיידל האט געגעבן פאר דעם רינגל. אז א מענטש וועט זיך מתבונן זיין. וויאזוי זעהט אויס זיין תפילה? וויאזוי זעהט אויס זיין שמירת עיניים? וויאזוי זעהט אויס זיין הלוך ילך 24 שעה? ס'איז כמעט גארנישט. אבער דער רבונו של עולם זאגט אונז פשוט'ע מענטשעלעך תשפ, איך ווייס אז עס זענט שוין אזוי טיף אין גלות, וואס קען מען שוין פאדערן פון א מענטש אין אזא תקופה מיט די גאנצע סטרעס, מיט די גאנצע עגמת נפש וואס מען מאכט מיט, מיט חינוך על הילדים, מיט נחת, מיט אזויפיל, מיט פרנסות, מען מוטשעט זיך. אבער די אייבערשטער זאגט אונז תנה בני לבך לי, זאלסטו וויסן ס'איז נישט דא קיין פרייזן אויבן אין הימל, ס'איז אבער דא איין זאך, ווען דו לייגסט אראפ א הארץ, נישט קיין חילוק אין וואס דו טוסט, האט עס א ווערד וואס דו קענסט זיך נישט פארשטעלן, אפילו א קלייניגקייט וואס דו טוסט אבער אויב ס'איז מיט הארץ, איז דאס אסאך מער ווי אנדערע עבודות, גרעסערע עבודות אבער אן הארץ. טייערע אידן, טייערע אידן, אונז ווייסט מען אז זייט די בית המקדש איז חרוב געווארן, די תפילה איז שוין נישט די זעלבע, ננעלו שערי תפילה, אבער ס'איז דא איין טויער וואס האט זיך נאכנישט פארמאכט, ס'איז שערי דמעות. איך בין אפשר נישט געווען דא דעם שבת אין קרבתנו, אבער איך בין געווען גענוג קרבתנו שבתים, די ווענט פון דעם האטעל קענען מעיד זיין וויפיל טרערן גיסן זיך אויס ביי קרבתנו שבתים, וואס אידן ווילן פשוט בעסער ווערן, פשוט איין זאך, מען וויל ווערן בעסער, צו אין חינוך הילדים, צו אין שלום בית, צו אין אייגענע פראבלעמען, איין באשעפער קען מעיד זיין וואס טוט זיך דא אין דעם זאל. וויפיל טרערן גיסן זיך צאם, דארף מען אונז וויסן אז די דמעות זענען אסאך מער אסאך מאל ווי אנדערע עבודות אן קיין הארץ, איז לאמיר דאס געדענקן אז מיום שנחרב מיום שנחרב בית המקדש אוי אוי בית המקדש ננעלו שערי תפילה אוי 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 שערי תפילה יום שנחרב בית המקדש אוי אוי בית המקדש ננעלו שערי תפילה אוי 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 שערי תפילה. אבער רבותי איין זאך האט זיך קיינמאל נישט פארשלאסן אוי שערי דמעות דמעות שערי דמעות לא ננעלו א טרערעלע איך שפיר ס'עפענט אויף מיין טיר און איך האלט עס אייביג לעבן מיר ווייל שערי דמעות לא ננעלו אלע צוזאמען רבותי שערי דמעות דמעות אוי שערי דמעות לא ננעלו א טרערעלע איך שפיר ס'עפנט אויף מיין טיר און איך האלט עס אייביג לעבן מיר על שערי דמעות לא You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.